7. 8. 9. 10. 10. 11. 12. 13. 14. 21. 22. 23. 24. 24. 23. 24. 24. Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, sì, sì Sì Grazie a tutti. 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 Oh, look at that stupid shit. Oh, God. Oh, God. Oh, God. Oh, God. No. Oh, God. Oh, God. Oh, God.